Mesai rangsa kharere toka kosom bangrere hasteo borok bangrere bolong halong komorere Pia bolong komor mani logi logi a bolong ni toksa toktui mesamayong mesai mosok yongsa koksorogo komori thangrere go a kokrokno wansogui bolong ni toksa toktui mesai mosok mesamayong tai buphango phangrokno khatiwi narakna ni bagui aro kebo bolong ni a manei rokno maromya mabatharia abohai ke kaisa thai sanamjakha a thaino no hono bonnoprani oboyaronyo eba wildlife sanctuary kokthaisa bai sana thangke kaisa thaio bolongni toksa toktui mesamayong rokno government ni bekhaktui naikoli tonjak mano no heno wildlife sanctuary eba oboyaronyo Tripurao tabuk bebagui kaibrui wildlife sanctuary tongo Aborokni bumung wngkha Sepahijala Gomati Trishna Rowa haike Aborok biyang kwlai aro Tamo tong Abohai kokrokno manlainai tinini o video o Sepahijala Wildlife Sanctuary abo Sepahijala district ni Bishalgor subdivision o khobjago o thai chalmani rajakhor aguli bai 25 km sek ongo Sepahijala Wildlife Sanctuary tormani area hanke 18.53 square kilometer 1987 bisuo abono khatijak thai hinai saklajakha aro 150 botni bolongni tok mesai wak bolong mokra leopard abohai ke kwbangma bolongni manui khenai tabugo tongo o wildlife sanctuary ni bisingo tongo kaisa siriakhana botanical garden butterfly garden tai kaisa ban kotor a bano rungkawi chalogui berai naimano aro tok kolok tini takhumsa siberia ni tok abohai kwbangma tok rok a tuio naithothok wngui tongo a ban gana ono obosarika mongui kaisa nok tongo jeng a nogo tongui bo phaimano Tripurao bebagui kainei national park tongo aboni bisingo no kaisa Sepahijala Wildlife Sanctuary ni bisingo khobjago aboni bumung wngkha clouded leopard national park aboni area tormani hinke 5.08 square kilometer Sepahijala Wildlife Sanctuary ni bisingo tongo kaisa zoo eba siriakhana a siriakhanao mesai mosa tini mayung gondar khurmui musele holok gong chosma ganang mokra khitung kolok mokra jara singho podrepod aming masindui mosa sampari moyur nuwai tomsa abohai ke kwbangma bumung manbayarok tongo Gomati Wildlife Sanctuary abo Gomati district o dumbur tini gana ono klaio Gomati teimani mongui no aboni bumung narakjakha abo bubakra khor agartala bai chalmani hinke 134 km sek ongo Gomati Wildlife Sanctuary area tormani hinke 389.54 square kilometer abo Tripura ni kaisa subdivision ni area bai baksa toro abono Tripura ni jotoni sai oboyaronyo kotor 1988 bisio abono sanamjakha aro mayung mesai mosok mokra bolongni pum tini mayung tai kwbangma makhogui himnai bolongni manirok tongo abono karinyo aro 126 sek podrepo jarni tok tongo abo dumbur tini ganao wngma bai phatar hani adjutant star director abohai manthoge tokrokno khobui kaisi sini jarni phatarni hani tokbo phaio Trishna Wildlife Sanctuary abo South Tripura district ni Bilonia amsayo khobjago abo bubakra khor aguli bai chalmani hinke 111 km sek ongo aboni area tormani hinke 163 square kilometer abo bohaino 1988 bisio sanamjakha aro tongo India ni kaisa manthogya India ni gor eba bison abono nainani bagui ticket nawi Eden of Bison Park go habui naimano aro bisingono tom malkhung mano aro kusuk tower sanamjago kawi hasali manei rokno kahamkhe nasigui mano abono karinyo aro tongo butterfly park kwbangma larima rok phaina bagui aro kwbangma khumrok kajak tongo abono karinyo Trishna Wildlife Sanctuary o mesai holok gibbon golden langur capped langur pigeon tai podrepod tok tai podrepod jarni bolongni manei khani rok je rungkana mo sungjaknai rokni bagui hinke aro rungbo kawi mano tai salogui bo mano Rowa Wildlife Sanctuary abo North Tripura district ni Pani Sagor ganao no klaio
bubagra khor aguli bai abo salmani hinke sorok lama tui 155 km se ongo. Abo tormani area hinke 0.86 square kilometer. Abono Tripura ni jotoni sai bwsate wildlife sanctuary 1988 bisio abono swnamjakha. Aro tongo podir jani tok hatui malai himnai tai bolongo tongnai kwbangma manwirok. Abono karaino oro kuchugo kaoina sikjaknai watchtower tai rungbo kasai mano. Rowa wildlife sanctuary bwsate ni bagui aro najaknai thairok aswkle bangthaya. Tinini bagui aswk nungsithung jotono hambai.